Mi xeweta hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Mina ni mfundhisi NW Rambawu ePresbyterian ya Tshwane. Hi ta hlaya rito ra Xikwembu ebukwini ya Marka kavanyisa ka mune hi hlaya vhese leyitsongo ya 35. Hi siku rero hi nkarhi wa madyambu Yesu a ku ka vona, A hi peleni entsungeni. Kute loko va siyile ntshungu va famba na yena hi byatso lebyi a ri eka byona. Kutani mabyatso man'wana na wona a ma ri kwalaho. Ku ta ni ku ta pfuka xidzedze lexikulu, magandlati a ma nghena ebyatsweni lebyi, ku ko byi lava ku tala hi mati. Yena a ri xihondzweni xa le ndzhaku a etlele exiseketelweni. Va ya n'wi pfuxa. Va ku ka yena, Mudyondzisi, xana a hi nchumu eka wena loko hi fa xana? Yesu a huma a pfuka a miyeta xidzedze, a ku, Miyela, u ku ntse! Mheho yi yime yi yima yi rhula ku ku lokukulu hi ku rhula lokukulukumba. Kutani a ku ka vona, Hikwalaho ka yini mi ri ni vutoya ke? A mi si va ni ku pfumela xana? Kutani va chava hi ku chava lokukulukumba, va byelana va ku, Xana munhu loyi i munhu muni leswi mheho ni lwandle swi n'wi yingisaka ke? Amen. Xikwembu a xi katekise rito ra xona. Namuntlha nhlokomhaka ya dyondzo ya hina Storms of life in the mission of the church. Hi ta tlhela nakambe ni vulavula the storms of life in the mission of the church. Loko Yesu a dyondzisile xitshungu lexikulu hi laha a tolovele ha kona loko va twa leswaku wa fika a ta dyondzisa endhawini yo karhi a ku huma mitshungu yo tala swinene hikuva van'wana a va tsakela tidyondzo ta yena leti va nga ti va nga si tshama va titwa Loko swi karhi swi dyondzisiwa hi van'wana emahlweni ka yena, a va twa a dyondzisa hi matimba lamakulukumba, va hlamala ku dyondzisa ka yena minkarhi ni minkarhi. A ku ri ni madyambu, dyambu a ri perile, kutani a kombela vadyondzisiwa va yena leswaku va n'wi heleketa kun'wana hikuva a nga rhandzi ku siya vadyondzisiwa va yena endzhaku. Minkarhi hinkwayo a famba na vona leswaku va ta va timbhoni ta ku dyondzisa ka yena emisaveni. Va nghena ebyatsweni lebyitsongo. Which in English we call it a boat. They went into the Sea of Galilee. Kambe loko va ri ndzeni ka lwandle. Ku humelela xidzedze lexikulu, ku humelela moya wa matimba swinene, kutani mati ma lava ku nghena endzeni ka xikepe lexi, xi tikeriwa hi mati na vanhu. Vadyondzisiwa va chava swinene. Hiloko va huwelela hi rito lerikulu, va huwelela Yesu Kreste. Yesu a tshamile endzhaku ka xikepe lexi a va famba hi xona a etlele hikuva a karhele, a tirhile siku hinkwaro. Kutani a khomiwe hi vurhongo a tlela le ndzhaku. Kutani loko va chuhile swonghasi, va ku, Hosi Yesu, xana a swi ku karhati-ke loko hi fa hi dyiwa hi mati-ke? Yesu a xalamuka evurhongweni. Ematshan'weni ya ku va hlamula, a sungula hi ku miyeta xidzedze, a ku eka xona, Moya wa matimba, wena xidzedze, miyela! Kutani xidzedze xi miyela, ku va na ku rhula lokukulu hi rito ra yena ra matimba. Kutani a vuyela eka vona, a ku, Xana ripfumelo ra n'wina ri kwihi? Hikokwalaho ka yini mi ri ni ku chava loku mi chavaka ha kona ke? They were terribly afraid and said to one another, Who then is this that even the wind and the sea obey him? Va vutisanisa xisweswo hi xivona hikuva a va nga si tshama va swi vona. Munhu a vulavula ni ntumbuluko kutani swi endleka. Hi ku vona ka mina vadyondzisiwa va sungula ku tiva Yesu, vumunhu bya yena, matimba ya yena, swin'wanyana leswi nga ta miehleketweni ya vona va sungula ku tiva leswaku hakunene loyi i n'wana wa Xikwembu. Loko hi hlaya buku leyi ya Marka, Marka a lava ku komba na ku dyondzisa vadyondzisiwa va yena hi marito man'wanyana a tivisa i kereke ya yena leswaku laha misaveni a va nga oloveriwi hi xin'wana na xin'wana entirhweni wa vona wa kereke. A va tivisa leswaku even if they are in the world but they do not belong to the world. They have to face all problems of the world in their work. They are bound to meet the storms of this world in their work. Laha emisaveni va fanela ku swi tiva leswaku a ku na xo olova loko va ri karhi va fambisa rito ra Xikwembu hikuva a hinkwavo lava nga ta amukela, a hinkwavo lava va nga ta va twisisa loko va ri karhi va dyondzisa. Va fanele ku tiyimisela hambi ku zondiwa hi vanhu, hambi ku nyikiwa ni mavito lama ma nga riki kona, marito kumbe mavito ya ku hlekula, va fanele ku tiyimisela swilo sweswo hinkwaswo loko va ri karhi va dyondzisa rito. Laha misaveni. Loko Yesu a ri va langutisa u vone leswaku ripfumelo ra vona a ri si fika laha ri fanela ku fika kona. Ripfumelo eka Yesu Kreste ri fanele ku tikomba hi vunhenha, ri fanele ku tikomba leswaku hakunene u kona munhu endzhaku ka vona loyi a faneleke ku va seketela. Va fanele va nga chavi. They had to be bold. Hi Xitsonga ku na xivuriso lexi va nge emahlweni ka nghala u famba na xisana. Xana xisana lexi hi xihi handle ka ripfumelo leri va fanele ku va va ri tiyisa rona entirhweni wa vona? Xa vumbirhi, va fanele ku khongela va nga rhuteli eku khongeleni ka vona. Ku pfumela na ku khongela swi famba swin'we, swi khomananile. Prayer and faith are found in the same coin. Prayer is faith and faith is prayer. Loko hi tshama emikhongelweni hi komba swinene misava leswaku Yesu ha n'wi tiva. Hi komba swinene leswaku Yesu ha n'wi tshemba leswaku a nga swi kota ku hlamula mikhongelo ya hina nakona a nga swi kota ku pfuna tanihileswi a nga kota ku miyeta xidzedze tanihileswi a nga swi kota ku miyeta moya wa matimba va swi vonile vadyondzisiwa va Yesu Kreste xikhongelo xi endla leswaku hi va kusuhi na Xikwembu. Xikhongelo xi endla leswaku hi tiva Yesu hi ntalo, hi nga n'wi tivi ntsena switsongo kambe hi n'wi tiva leswaku hakunene i N'wana wa Xikwembu, i na matimba ku endla hinkwaswo. Hikokwalaho ka xikhongelo na ku pfumela ka vona, loko se va vonile mahlori lamakulu lawa Yesu a nga ma endla, va swi kotile ku tsemekanya lwandle ra Galeliya loko moya wu yimisiwile hi Yesu Kreste. Va tsemekanyile kutani va tlulela entsungeni ku ya dyondzisa kona. Matimba ya Xikwembu ya hlamarisa loko hi khongela. Matimba ya Xikwembu ya hlamarisa loko hi ri na ku pfumela loku tiyeke. Hi nga kanakani, hi fanele ku khongela Hi nga rhuteli, hi khongela vusiku na nhlikanhi. Vayuda a va khongela hambileswi a va nga pfumeli eka Yesu Kreste. Vayuda a va khongela kanharhu, va khongela nampundzu loko ri xa, a va khongela na nhlikanhi, a va khongela loko ri pela. Hambi loko a va nga amukeli Yesu Kreste, Na hina hi nga dyondza xa nchumu eka vona. Hi tshama emikhongelweni minkarhi hinkwayo, hi kuma matimba lawa ya humaka etilweni eka Xikwembu xa hina. Swihuhuri leswi hi hlanganaka na swona hi swona leswi swi nga hundzukaka swiphiqo. Entirhweni wa hina wa kereke namuntlha, swihuhuri leswi swi baka hi matlhelo hinkwawo hi swona swi nga hundzukaka swiphiqo. Hi swona swi nga hundzukaka swihingakanyi. These are the things that can become stumbling block to our work as the church. Kambe hi fanele ku tlhela nakambe hi nga rivali leswaku magandlati ya yimisiwile hi N'wana wa Xikwembu. Hi nga rivali leswaku u kombile N'wana wa Xikwembu leswaku wa swi kota ku tirha xin'wana na xin'wana. U kombile N'wana wa Xikwembu leswaku a xi kona lexi hlulaka Xikwembu. Loko hi ri maxangwini, loko hi ri ku tikeriweni, loko hi hlangana na swilo leswi swi vavaka, leswi swi tikaka, ku nga va mafu, ku nga va mavabyi, ku nga va leswiya na leswiya, a hi tiveni leswaku Xikwembu xi kona. Xikwembu xi kota xin'wana na xin'wana. Xikwembu a xi hluriwi hi nchumu. A xi kona lexi tlulaka Xikwembu. Hambi vanhu va tikereke va nga va va nga twanani, ku va na mikitsikitsi etikweni, tin'wana tikereke ti amukela tin'wana, kambe hina eka kereke leyi hi amukeleke, leyi hi pfumeleke eka yona, hi nga chavi. Hi nga rhurhumeli, hikuva Yesu Kreste u na matimba ku hi rhangela emahlweni, nakona a nga ali loko hi huwelela eka yena. A nga sunguli hi ku hi tshinya, a nga sunguli hi ku hi sola ku fana na leswi a nga sola moya wa matimba ku sungula a nga se sola vadyondzisiwa va yena. U te ri loko a hetile ku sola moya, a vuya eka vona, a ku, Kasi ku pfumela ka n'wina ku kwihi? Leswi eka mina, Yesu Kreste a komba leswaku people are more important. People's lives is more important than other things. Kutani hi loko a miyeta xidzedze, a kota ku vuya ka vona a tigedlile a sola vadyondzisiwa va yena ku pfumela ka n'wina ku kwihi. Namuntlha vamakwerhu na hina hi dyondza xa nchumu eka vadyondzisiwa va Yesu Kreste leswaku Entirhweni wa hina ku ta va na swilo swo tala. Hi swi vonile endzhaku laha hi humaka kona. A swi nga olovi. Hi ta swi vona laha hi yaka kona loko ha ha hanya emisaveni. Swa ha ta humelela leswi swi tikaka. Ntirho wa Hosi a wu olovi na switsanana, kambe hi nga palululi. Kambe hi nga tlheleli endzhaku, hikuva Yesu Kreste a nga tlhelelanga endzhaku hambiloko swi vava, hambiloko swi tika, hambiloko va n'wi sola, hambiloko va nga n'wi amukeli, a nga tlhelelanga endzhaku, u yile emahlweni. Vana va hina loko va lwa ni mfumo wa xihlawuhlawu la tikweni ra hina, A va vulavula marito lawa va ku forward, backward never. Na hina va kereke a hi veni na ku pfumela kokoloko, hi ya mahlweni na ntirho wa kereke hambiloko swi karhata. Hi nga tlherisiwi hi huwa ya magandlati lawa hi hlanganaka na wona, magandlati ya tiko laha hi hanyaka kona namuntlha, magandlati ya ti-corruption leti ti nga kona etikweni namuntlha, magandlati ya ku xanisiwa ka vavasati ni vana namuntlha loko hi yingisela mahungu Siku rin'wana na rin'wana hi twa ti-bad news ntsena. Van'wanyani vanhu va kumiwa va file, vanhu van'wanyani vanhu va kuma marhambu ntsena. I magandlati lawa hi hlanganaka na wona, i huwa leyi hi hlanganaka na yona. Swi nga tshuki swi hi tlherisela endzhaku. Ti-drugs leti vana va hina va dzahaka tona, laha va fikaka va nga ha yingiseli na vatswari va vona, laha namuntlha va phikizanaka va nga ha laviki na ku yingisela marito ya vatswari va vona, va vitiwa va byeriwa leswaku va old fashion, a va ha yingisiwi. Hi nga tlheleli endzhaku loko hi hlangana na mavabyi lawa ya hi fanaka na ya namuntlha, lawa ya hetaka misava. Hi nga tlheleli endzhaku. Xilo xikulukumba a hi khongeleni, hi nga rhuteli. Xilo xikulukumba a hi veni na ripfumelo, hi nga tlheleli endzhaku. Hosi Yesu u na hina, u kona la kusuhi na hina. Wa swi twa loko hi khongela, wa swi twa loko hi xanisiwa, wa swi vona swilo hinkwaswo leswi hi hlanganaka na swona. Backward never, a hi yeni mahlweni. Maswisa lavo saseka, n'wina va tikereke tin'wana na tiko hinkwaro ra tiko ra hina ra South Africa, a hi yeni mahlweni hi lwa na mavabyi lawa hi nga na wona. Xilo xikulukumba i ku tshemba Xikwembu, loko hi ri na xona xi ta hi hlulela. Namuntlha a hi yeni mahlweni, hi nga langutisi endzhaku, a hi langutiseni emahlweni. Hosi yi kona, hosi yi na matimba. President wa Amerika u vule leswi a ku, "Where there is a will, there is a way." Loko a ri karhi a canvasa leswaku a kota ku hlula, where there is a will, there is a way. I ncini xana lexi xi nga yi hambanyisaka na ripfumelo ra Yesu Kreste xana? Muapostolo Paulo a ku, ku hava lexi xi nga kotaka ku yi hambanyisa na rirhandzu ra Xikwembu xa hina, Xikwembu lexi xi nga na matimba lama hlamarisaka. A hi yeni mahlweni hi tirha, a hi yeni mahlweni hi seketelana. Xilo xikulukumba i ntwanano endzeni ka kereke. Ntwanano i matimba, kambe loko hi nga twanani a hi nga vi na matimba. Xikwembu a xi hi twele vusiwana eka rito ra xona namuntlha hi laha ku nga heriki. Amen. Ndzi ta khongela. Hosi Xikwembu Tatana, ha ku tshemba. Xikwembu a wu hluriwi hi nchumu. Famba na hina enyimpini leyi hi nga ka yona. Famba na hina eku lweni ka nyimpi leyi hi yi khomeke. A hi lwi nyimpi ya nyama, hi lwa nyimpi ya moya. U ta va na hina hi laha ku nga heriki. Amen. Masi.